Napintas po. Actually, very professional tipan naka-design da. Simrek tayo, nakita tayo amin. Napintas tipan naka-plastar da amin. Nakita tayo may tagiti produkto da. Very promising. So nga, dato yung amin po, amo tayo met hanak manalon. Hanak nga farmer nga talaga. But amom ti kunak nga rod ever since. Uray, dagiti manalon, dagiti farmers tayo. Ti importante met lakadakwada is agnegosyo eh. Kaya gaputan negosyante tayo, isumeti suportaran tayo. So nga, so far, amo tayo meti turong dito gobyerno provincial tayo, headed by our governor and our vice governor, our governor Cecil and our vice governor Matthew. Kaya talagang dakkel ti pinagsuporta dati agrikultura tayo. So nga, agyaman nakbit kini Apo Mayor Richard Legal at inimbitaran na ka dito amo na may pinagayat kot bintar iso nga ada tayo man dito nakit kita tayo no anapay dagiti mabalintay nga may tulong kadakwada. So initial sir, ano di makita tayo nga kasnayon mo na dito ipay tayo tulong sir? Actually ti pagpintasan na ngamin makita tayo adami dagiti high value crops dan. So ang empty problema lang namin ti high value crops is ti pinag-transport na kadagiti gumatang which is madama nga agsapsapol tayo dagiti end users tapno direktada ko mga malakwan digitayen no matulungan tayo isoda nga may transport may lako at least hanga maperdi no ko dagiti produkto da tas malako da amom importante ngamin DJ kunami nga chain no adati agaramit adami DJ gumatang no ko tapno hanga masaya so deta ti goal tayo no ko ako. So sir, kas nako nam idi naglablabas nga adda iti pusom iti dagiti manalon. So anya pa dagiti mariprepare tayo nga itulong kadakwada tapno di kasakit adda pay nga matulungan dagiti tag Ilocos. When po actually madam ngamin kalkalpas ngamin ti budget ni kita mi met na dakkel man dagiti nakaset nga pondo tayo para kadigito yung manalon ti suporta. And soon mangrugi dagiti purchasing ti probinsya tayo apo para kadigiti mangtulong kadakwada uray dagiti simple nga makunkuna tayo nga knapsack sprayer kada dagiti water pump isagsagana ti probinsya tayo marugyan tayo nga may distribute kadakwada ta mausal damit no para kadigiti masapul da ti pinagtaltalon da na po. Sir, mensayon ka iti taga Vintar iti karayto parang celebrar da iti panagpiesta da iti karayto katawen. Happy fiesta para kada kay amin ay ayatek taga Vintar gyamanak ti awan kurang na ti kanayon nga aglaylayos nga panagayat yo kenyak hangkay madanagan na po namnamayan nyo lahat ang adakam ditoy ta provincial government nga kanayon nga panpanunutin na kayo ken kanayon nga tulungan na kayo no po.